ประเทศกัมพูชีตระการสุขสันติภาพบองปอนของอัคเนียในขยมจีราสำได้ประจำประเทศกัมพูชีอะไรนี่กำปงแต่ทัดเนื้อจากดับบอนเพียครูนระบอบบองปอนจนเพียสักแต่กวาดบานเพียครูนมาปีดับบอนได้กำปงแต่มีสังเกตเนื้อปรมได้ข้างแคบเปรียบเฮียจากบองปอนบางเคยเพียบแจ๊สได้ในขยมบานมาดอเลยนี่คือกำปงแต่สนึกเคลียงคลั่งเหมือนแตนให้มีบองปอนจีจานครัวซาได้กำปงแต่ป้อจมรมเนื้อตีนี่ให้เอาไว้ได้การตายลงจูจัดครั้งนู้คือปองปองไปเชี่ยวโปรดบ่ยังคือการระหดดอเหมือนเมินเนี่ยเชียงแต่หายให้สมัยปองปองได้กอดกำปงแต่เนื้อโชว์เชิงขังกราวอีจากกอดบานคำพลังปลายจ้ารวบรวมเคลียร์ดำใบเกียงโกรกเสบียงจูนแต่ดอกปองปองได้กอดเถอะกาจีจำบัตรบรรดาไว้ได้สำคัญในเครื่องบ้านมาดอนจะแสดงในปีนี้คือได้ทราบแต่ยังขึ้นเคลียงครั้งเหมือนเต้นไอ้หนังเพื่อเอาปองปองไปเชี่ยวโปรดได้กดเนื้อที่นี่ไอ้หนังเมียนจุงื้อให้ได้ทราบแต่เพลียงชราไอ้หนังเพื่อเอาเมียนจุงื้อเส้นๆในการตะเลปุกอดจังยมสังคมตาบองอมเชียวปรอดยังนังบรรทอเต็งนำสับเตอร์กับบ้านชราหนังใบจุงแต่ดอกปุก Ok, bonjour tout le monde. Aujourd'hui, je suis à la province de Preaveri dans un camp de réfugiés. Comme vous voyez derrière moi, en fait, c'est toutes les familles qui ont été relocalisées dans cette zone qui est un peu sûre, qui est très loin de la frontière où il y a tous les affrontements. Et comme vous voyez, ce qui se passe, c'est vraiment réel. Je pense que les médias internationaux ne font pas leur travail correctement. Donc moi, je veux rétablir la vérité. Les conditions ici, elles sont exécrables. Et pour mon pays, le Cambodge, je ne comprends pas pourquoi on rentrerait en guerre avec le pays voisin qui est un pays très puissant, économique, qui est plus développé que nous, en termes, même que ce soit économie du pays et ensuite au niveau de l'armée. Donc nous, on veut juste la paix, on ne veut pas la guerre. Et regardez, les personnes qui en font les frais, c'est les enfants, c'est les familles derrière. Et aujourd'hui, les intempéries, elles ne sont pas bonnes du tout. Et on a vraiment besoin, en premier, des bâches pour s'abriter. Et beaucoup d'autres, genre des médicaments, tout ça, parce qu'avec les intempéries, on peut vite tomber malade. Donc voilà, je veux faire passer un message à l'humanité que tout ce qui se passe est réel. Voilà, merci.